La están viviendo, Los chicos de Jordan tienen más armas de corta, Tienen más armas de corta, pero recuerda... No, estamos iguales, andan parejos. estamos iguales. 2 Vector y 2 casi me Deagle. caigo. Y 2 Vector y 2 Deagle, crack. Creo que se hablan y dicen, mira, solo 2 Vector, solo 2 Deagle. Aquí Tal vez el sí. que falle más tiros es el que va a perder, ¿eh? Exactamente. Si aquí le mete el primer Deagle en la cabeza, como hacker, así se pone insano, Cuidado, que rápidamente lo quiere confirmar. Cuidado, aquí le partió la que eso sí fue un tiro espectacular. Hermoso. Con Deagle parece que nadie lo para, hermano. Otro más. ¡Eita! Increíble, aquí hermano, no puede. ¡Aquiles, señor! ¡Aquiles! ¡Increíble! ¡Aquiles! No puede ser posible. Killer insano, bro. Increíble. ¿Qué? Hermano, no puede ser que estoy viendo allá en la esquina a la derecha, Bueno, hermano. Juan Es lo que Pablo. yo creo. No, Es a lo que, hermano, lo lo que está estoy aquí viendo. dentro abajo. ¿Dónde, bro? Allá. De la camisa blanca. Es a lo que Es loco. Es más pequeño que Yankee, bro. Sí, bro. Gente, primera ronda ganada por parte de Nahuara. Como que siempre la primera, ¿eh? Siempre la como primera. que mejor que un solo Deagle, hermano. Hermano. Es que Aquiles es el rey de la isla, bro. Hermano. Cuidado, pero que miren que los chicos van a comenzar a rusheo. Cuidado que ahora tienen armas diferentes. No, cuidado, Aquiles se regaló, hermano. Se regaló completamente. Lo confirman rápidamente. Qué mala jugada ahí. Qué mala Se jugada. metió de frente. Creo que fue que le falló la pared, hermano. Creo que le falló Sí, la pared. porque lo tumbaron y Se apenas vio se como puso la un pared, pues. agacho, después se puso la pared. Tal vez Cuidado, sea mira su cómo rompen pared ahí, hermano. Qué, Qué manera, buena. ¡Ey! Hacker le No. parte la cabeza a Back, pero Ok. lo tumban a él, 2 para aunque 3. lo confirma. Y cuidado con Kaden, Ahí, hermano, ahí como te meten los tiros, hermano. Sí, te asomas a penita y te bajan la vida, Sí, bro. lo Ok, que que va viene el rush. rushando de una vez, cuidado, Neutro, tienes que ayudar aquí a Kayler lo bajan. El Lo baja X-Boy Neutro. que está enfermísimo, hermano. Y mira cómo tumba Tursin y se empata 1-1. La Pero No, comienza le el vienen rush aquí de intenso todo. de parte de Tursin. Cuidado que con Tursin rompe Tursin. pared. Aquiles se va para atrás, hermano. Eje. Kayler baja a X-Boy. ¿Será que lo confirman? Dime que sí, porque ese tipo está enfermísimo. Aquiles que salta. Uy. Aquiles que rompe a Tursin. Uy, Casi casi. que lo mata. Uy, Y 2 está para 2. 2 para 2, 2 para 2, pero para Back 2 y está con muy mucha tocado. vida, Y Neutro baja a Tursin. Y Pero cuidado, lo van a crack. reviven a uno de los jugadores. Creo que reviven el X-Boy. Back Cuidado, está vivo. Son 3 para 2. Tienen que tener cuidado. 3 para 3, 3 para 3. 3 para 3 porque logran revivir a Aquiles. Pero está todo con poca Bien, vida. bien, Aquiles bien. tumba el X-Boy. También lo confirma rápidamente y son 2 para 3, No. 2 ¡Ay! para 3. 2 pa' Hacker baja a Back y quedan 3 para 1, hermano. 3 para 1 rápidamente se lo ¡Ey! lleva. No, Ojo con el hacker, no lo celebren, no hay que celebrar. Ojo con el Calma, hacker, calma, calma. Sí, son Oh, buenos. claro. Muy buenos. Buenos jugadores, muy Son buenos. buenos. Lo mismo decimos. Esta crack que está por ahí. Aquiles con 4 kills. Naguará. Le parte. Uy, se No. hace la doble Back, hermano. Pero llega rápidamente Neutro a revivirlo y cuidado, que se motivan y ahí Oh, está. Hacker Hacker le direct- partió la cabeza a uno. ¡Uy, no! Tursin tumbó a Hacker y son 4 contra 2, Pero ahora son 4 solamente queda contra Aquiles. 1, que queda Aquiles y Aquiles se va a morir, hermano, efectivamente. Era obvio. Se metió por el medio Aquiles y bajó a 2, hermano. Es el momento en el que empiezan a caer y a caer, hermano. Uy, qué Cuidado, escopetazos que le pueden dar a Hacker. Cuidado que Aquiles está a un tiro, crack, anda sin paredes, lo han bajado, Back lo reventó y son 4 contra 3. Se mete Jordan sin miedo, Jordan que fue tumbado por Neutro, que también bajan a Neutro y cuidado, el X-Boy se mete Mira, sin miedo mira. y son 2 pa' contra 1, 2 contra 1, crack. Está Tursin Hacker, por ahí, Hacker. Hacker bajo 1, queda nada más contra Tursin, hermano. Ojo, que tiene más vida que Tursin, Tiene más vida que Tursin, se lanza, hermano. Hacker se la va a llevar. Hacker se la lleva. Hacker se la lleva. Increíble. Yo te dije que estaba loco. ¿Qué hizo, Yo mano? te dije que ¿Qué estaba hizo, loco, mano? Hacker. Como que me voy perdiendo el toque en las clasificatorias. Eso me crees? pasa a mí, sí. No, Otra vez Aquiles se regaló lo que no entiendo. No entiendo cómo es que se mete de frente. Y le hace mote, hermano. Y le hace mote, hermano. Ojo, Ojo que empiezan a burlarse. Back confirma. Kayler son 2. No, son 3 contra 1, hermano. 4 contra 1, efectivamente. Neutro contra los de Noise. Y se va eliminado rápidamente, bro. Y le hicieron emote a Aquiles, Yo no voy a decir más Cuando le nada. hacen emote a Aquiles, ¿Sabes lo que pasa? ¿sabes lo que lo tiró el mismo? El X-Boy lo tiró, hermano, porque ya se metieron por esa parte de ahí. Y cuidado, que Neutro está muy mal. Esa pared para rematarlo, pero no pudo. Ahora sí lo remata rápidamente. Son 4 contra 3. buena. Aquiles le falló el levantamiento de mira. Y por eso bajaron a Kayler porque no pudo tumbarlo, hermano. Y cuidado, Ojo que le comienzan a reventar al jugador llamado Back. Le reventaron todas las capitas. El X-Boy también está tocado. pero Tursin veremos. que se mete, hermano, pone la pared, pero lo rodean.
contra 1 y se queda nada más Aquiles. Y creo que Turcin estaba haciendo emote, ¿eh? Sí, Turcin sí. estaba haciendo emote al final. Cuidado, ¿eh? Sí, pudieron haberla bajado, ya que son muy Esa buenos. pared fue muy buena, bajan tiran a a Turcin, Turcin. pero rápidamente LX Boy revienta a Hacker por bajar a Turcin No y le- está solo Hacker, ¿eh? Y Turcin lo van a revivir, entonces otra vez. Aquiles, como que Aquiles se vaya de ahí. Aquiles, vete de ahí. Bueno, Aquiles, vete de bueno, ahí, pero pero tiene gente por reventó detrás. rápidamente, pone la pared y creo que salvan al Hacker, ¿eh? Bajaron a Neutro, pero puede salvar al Hacker rápidamente. Lo salvas, crack. No puede ser, el back, tumba Aquiles, nada más queda el Hacker y Aquiles contra 3 ¿Y de logran Noise, revivir al hermano. X-Boy? No creo, ¿verdad? Sí, No lo sé van si a lo van a revivir. revivir, hermano. No puede ser que sí, o puede ser que sí, puede ser que no. Pero cuidado que Aquiles lo va a matar Eliminado. y se murió, hermano. 5-3, ¿eh? 5-3. No sé qué está pasando. Ajá, nosotros vamos a ver si logran revivir a Hacker. Ojo Ahí que está, la... Buena tumban a Back, Keiler. tumban a Turcin. Buena Muy Keiler. bien, quedan ahora, cuidado, que Aquiles, ¿eh? Tienes Aquiles. que bajarlo. Si no lo bajas, hermano, cuidado, ¿eh? Son 3 contra 2, hermano. Sí se Aquiles. puede, ¿eh? Sí se 3 puede, sí contra se 2 puede. se puede. Ahí Jordan están, que y usa no los van a AW. revivir, no los van a revivir, no los van a revivir. Parece que no. No. No, hermano, bajan a Aquiles, hermano, lo dejó a un tiro. Nah. Aquiles tenía que aguantar un poquito más. Está a un tiro LX Y van a Boy, revivir, lo y van va a a revivir a revivir. Turcin, pero Killer baja a Jordan y van rápidamente para allá, ¿eh? Rápidamente confirma las kills. 2 para 2, 2 hermano. para 2. 2 para 2, hermano. Y cuidado, cuidado, te la juegas, te la juegas. Esto puede ser de cualquiera. Tienes que ganar Nahuara aquí sí o sí. Tiene que Ah, ganar juro. sí o sí, Es hermano. un momento crucial de la partida, hermano. Es que pero, no, ellos no tienen nada. Ok, confirmamos las kills, vamos a robarle las cosas. roben lo Confirman que a Aquiles necesiten. también. Le roban Ok, todo. ok, pero vemos que Turcin no te da el 200 de vida. Eso puede ser clave y puede ayudarnos un montón. Se está curando ahora. No se puede curar, No se hermano. puede curar, Tiene vida, parece que ¿eh? no Tiene tiene vida, más tiene hasta vida, ahí. Le tiene dan vida. 2 en la cabeza y lo matan, crack. 2 en Ok. el cuerpo y ya. Ya pudo ver a uno, creo que vio el X-Boy. No sé si lo vio, ya imagino que también sabe que Boy viene. Ahí viene, le hace la técnica del emote, se le sale, le aparece, comienza a reventarlo. Vamos, Hacker, vamos, Hacker, vamos, Hacker. Acabamos haciendo daño, pero No. casi tienen a Keiler, van a tirar a No, Keiler. dejaron a un tiro a Killer, hermano. Y Y ahora LX sí. Boy lo mata, pero Neutro puede. Neutro Neutro puede. puede, crack. Tiene que bajar rápidamente a Turcin. Tiene que bajar rápidamente a Turcin y se lo lleva a Turcin, hermano. No, no fue Turcin, fue el X-Boy. Fue el LX Boy. Se lo llevó, hermano. Se lo llevó LX Boy. Va 6-3. Nos están viendo en el directo de Nobru. Así es. Entonces quiero que demostremos de que tenemos más que esto. De Con que la podemos triple de dar más. Aquiles está demostrado que tenemos un nivel muy alto, ¿eh? Pero le hace Claro. falta que ganemos Claro. la partida, crack. Esta vez Aquiles se pone ahí porque sabe que Back se mete por esa parte sin que nadie lo escuche. Y faltan 10.000 likes para los 200.000 likes. Y Se mira llega, cómo se Back, llega, se cómo llega. Back piensa que está solo. Y no está solo, ¿eh? Aunque ya puso pared por Aquiles, disparó muy temprano. Y ya le parten la cabeza al Hacker con el auge. Jordan, que estaba desde lejos, pero fue LX Boy. Y cuidado, Turcin que quiere meter cabeceros ahí para ver si mata. Aquiles la mira, lo sigue. Back que revienta a Neutro, hermano, y son 2 contra 4, ¿eh? 2 contra 4 y Neutro sale de ahí, ¿qué digo? Aquiles sale de ahí, Aquiles Vamos a puede ver, a que ver. muera, hermano, Sí, le parte la efectivamente. cabeza a Back rápidamente y son 4 contra 1, hermano, y Y se se lo lo lleva lleva. Noise, hermano, el segundo bullo, hermano, como dice Segundo Yankee.